ပြည်ခဲ့တဲ့ဆယ်စုနှစ်တကာလအတွင်းမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းကိုလာရောက်လည်ပတ်ခဲ့တယ်။ခီးသွားဥယျာဉ်မှာ93ကျော်ဝင်ရောက်ခဲ့လို့သိရပါတယ်။အခုလိုမျိုးခီးစဉ်ဝင်ရောက်မှုတွေဟာ2019ခုနှစ်ကနေ2021ခုနှစ်အထိဆယ်စုနှစ်ကာလအတွင်းဖြစ်ပြီးတော့ခီးစဉ်ဝင်ရောက်မှုတွေဟာတစ်နှစ်တစ်နှစ်များပြားလာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ပြည်ပခီးသွားဝင်ရောက်မှုတွေကနေဝင်ငွေရရှိမှုမှာတော့ဒေါ
Arigamarse, not how conacunema, conatajo tito lagabi, pigere, not how saracunemaro, kidua ye, setajo tito de carelu, hotene kidua ilunga wujitanama yashide, a chella mia diavare. Ailumio, says unida cala drema, kidua lam amiazo nicaro, pigere, not how saracune pibi, piba kidua ye, setain the donjone, kidua lunga yashide wumima, dola tamo, though we had to sacudano yashigerelu, pishiavarekmia.